Asiento y acomodo mis raíces en el suelo. Me siento cómodo y me pego un baile mientras vuelo. Lugares recónditos descubro lo más hondo de mi mente. Lo siento si no parezco estar presente. Yo sigo luchando por mi sueño, yes. Poder vivir mi vida sin jefes ni dueños, sin esa gente que rompen todas tus ideas. Realmente hacen que tu vida sea una odisea. Ellos asesinan, matan, maltratan, pudren tu pensar desde despacho de sus casas, aplicando modas a modo de mordaza, aunque el motivo de verdad solamente es la plata. Hola, me llamo Samir y no soy rapero. Solo quiero llenar con mi música tu mundo entero, arrollar tus huesos con este estilo que estreno e innovar en tu mente con este nuevo juego.